Di lapas ha. Ay, lapas na. Tarong nga, lapas na oh. This one, the big one, the big one. She the big one na. Tarong nga. J lang. She. No. Hinay lang, lapas na. Lapas na. Hinay lang. Napa oh. Ayan na ah. It's okay, it's okay. Napa oh. Kana lingin ha, yung lapas na kana lingin lang kana. Oh, lapas na. Mana kanila po do. Kaning big na. Kaning big. Letter S, okay. Sige, kloro tanan. Pero sa baba oh. Na, so J lang. Tama na. Oh, give ka na kasi siya. Sige lang, napa na. Kana, kloro kana. Sige. Na, oh, napa, little J. Napa. Yan, little J. Sige, kulor eh. Sige, kulor, kana, little J, kana. Joshua. Na. Sige, kulor, tarong nga. Tarong nga. Napa, oh, anak. Okay. Isa pa. Tarong nga, lapas. One more. Lapas. Kanawa. Napa, asa pa yun? Little J. Na. Little J. Tarong nga, lapas na, yan lang. Kana, color. Lapas lagi. Dili la, no, lapas na, yan lang. Asa pa yun? Little J. Asa pa? Napa, oy. Oh. Ya, napa? Kana, klore. Oh, kana, klore. Klore na. Na, isa kana. Kana, oh. Ya. Okay. Na, J, dali klore na. Klore. Hold, mag-hold. Very good. Hinay lang. Lapas sa lingin. Tarong nga. Tarong nga. Napagyod. Napa man, naraw. Si kulore. Sinaw, kana kulore na yun. Kay pasan ni ma'am. Unyan ako magkuan. Sige na, mahugaw na ko. Sila, humana sila oh. Ikaw, wala pa. Dali ah. Okay, mag-am na ta. Magkaon na ta. Dali ah. Magkaon na ta. Dali ah. Kaya na pa isa oh. Napailas, dali. Sige. Yan, right tag name dali oh, babaw. Right tag name dira, babaw. Sige na. Dali na. Yan, right tag name dali ah. Ayun, sulat. Dira oh. Ya, bitudluan ka, kamu dali ah. Bitudluan ka. Mag-unit eh. Bitudluan ka pa. Unit eh, karo. May sulod na ito.